Meic guayna Dar Rongmei samei tuang YouTube channel khou hei howloumei kathuic ruina like khatni subscribe hamei thei share swlou bo twmei hei salou ni e. Kazaeng thu hei pi tuang channel khou hei unique swmei tuang video hei gayna upload sw bam puni twmei hei salou ni e. Hi everyone, meic guayna ta reyliangmei khou daina thuanc ku the. Atuang YouTube vlog khou zauclou bammei guay ta, ata zianna support swlou bammei guay khang ta daina thuanc ku the. Asei thu nangniw khang na rui twna special swmei anu Ruangmei tuang singer khou kazanc tatmei ataw taw popular swna ta bammei katuang lu YouTube khou search sw bi ganv khou maansei ruina swgay liangmei history khou zauc bi ganv khou Ruangmei tuang taw taw swna tana bammei heikummei tuang singer kazanc tat kanmei kummei tei kakhwan kinggaymei kummei tei kagun kaga naimei maansei akhat ta asei thu atuang video khou meic guayna khou tina lialou dat puni the. Kumna mi tuang kailuangc khou ai gangtangna bam the apum kaha hei. Kumna mei tuang video hei zianlouna zaucloumei kaguay rui skip swlou mana luaimei phou zauclou o samei hei nangniw khou atuang request the. First khou Matthew Huan hei nang tuang intro samei ta the ni, nang hei akum kum e cho ramh cho samei tuang nang tuang detail ta ganvsak salou rey tu se. Azanc hei Matthew Huam Kamei tu the. Kumna puipu zanc rui, apui zanc ruina Gayphun Siliu khatni apu zanc ruina Thiusing Kamei tu the. Ai aram Takualuang khoumei the. Asei thu Matthew Huam ta how ru pi zaeng khou ruina katuang lu tuang background hei akum cho kamei thow tu thow ruina motivate swlou bo inspiration hei thow khou rui laa tow tuang cho samei hei meic guayna kingchamlou khou. Ai hei kumna alauna khou rui thu kum lu kahaw guang the. Heikumna lu tuang line khou ata inspire swloumei sa khang the. Kumna ai hei 11, 12 kummei ganv khou ruina kum lu hei ni kahaw khit kakena kum kahaw diang guang the. Kum ganv khou tei apammei na Tamenglong Thuiluan khou bammei Thaizian Gangmei na ni apam khou rui na suanmei singer pu di the. Heipu anei tei kum chana hak guang the, kamei ni lu kahawmei khat de. Kamei ni mpeyna talented swmei khat de. Kumna anei hei kum kariu guang the, kum ganv khou kariu saeng guang pui ganv khou tei anei hei tabui sw the. Akumna akai Ruangmei tuang lu hei sasuanna hamei thei singer akhat hei sw nuh puni bo twna anei classmate swna kumna tinana kum ganeimei karam guang khwan e. Kaganv khou tei ni. Heikum lana anei heikum ganv khou tei kamei hei neih khat thu Daniel Guanmei na ni akai Ruangmei singer phauhmei khat the. Kamei ti hei apammei Thaizian samei hei kamei hei alam bam khwan the, ai thay mak da khou ni. Alam bam khwan the, kamei thu akhang sang kumna lu ni suan rey e, Thaizian Gangmei thu. Heikumna Daniel Guanmei ni mpeyna thuanc ku e, kamei ruina kamei rui ni mathangc akhou lu suanmei tuang thiak akumhmei thei gay puni bo, kumhmei tuang sw thei nang heikummei tuang line khou rui tagu the gay puni bo twmei ta mpeyna dinclou e. First song atuang recording swreymei ni katuang compose khou ruina ai kumna suan tuang e, Daniel Guanmei tuang ni. Daniel Guanmei samei ni. Heikumna nang tuang first nang tuang suan rey liangmei nang tuang panty khou ni recording swna suan rey liangmei tuang lu zanc ta akum cho samei tini salou kham za. Atuang lu hei Puarit samei lu tei suan rey liang the. Puarit ni. Kum tei tu Puarit samei hei suan ni suan rey liangmei the kumna meic guayna mei tuang lu ta katuang khwan khou rui meic guayna kingchamlou da khou meic guayna khang mei tuang lu ta suan rey lei. Heikumna tampung e ninglou mak ge, zianmei pari guay thow khou ralou ni, nang khou hamangna. Nang anei kakhou nai bammei zianmei hei mai kani the, anei ramzian hei. Puarit hei galouna tatlou rio, panty khang palouna tat kan tha, tatlou rio, apam khou rui, apanty hei. baan kan puni. Okay. Kinggay kamei tuang lu kapum kahak ruina kingtow the, aniu guay lu swna thu aniu phone khou thay mak ge, any program ganv khou heikumna kingtowna thu bam the tiki asei thu kakhwan chang khou rui kapum kahak ruina dungc cham lana kingtowmei ha. Mpeyna meic khang ni neihla kumna king ni kinggay chang e katuang kakhwan di ha. Heikumna ai ruina nang khou thanlou dat nimei ruina ni, lu suanmei ganv khou nang khou ryanramei, mei tei nang khou swan gay makmei heikummei hei, akum kummei ganv khou sow ariu bo samei tei ni salou kham za. Atuang lu suanmei ganv khou sow riumei ryanramei samei thu, ai ruina kum lu suan rey liang khou sa khang the. Heipui tuang lu khatni mpeyna ryanralou de. Kalam kazaeng ka thu, heipui ganv khou hei atuang ruak ni tina kalai makna ni, ruak kalaimei ganv mansei sam thu nai ding cho. Tina ganv pha parey thuay tu khang the. Hei ganv khou ti tim thu, ruak kalai khou hei lu dingmei suan khou ni ryanra e. Hei ganv khou ruina tabui thiak sw thei, hei lu khou hei slur ni tina gay e. Kum timei thu, porit samei lu khou hei kumna ryanra thu ryanra mailou the, tu khang ni the. Heikumna mathangc khou ai ruina thanlou dat nimei ruina ni, mei tuang lu tang ti ha, mathangc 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 nang tuang lu kha kai ka thina ni, next next phuang pa kan the kumna, nang tuang lungning khou ni, nang ruina nang ta thaylou kamei tuang lu ha, mei lu khou ruina Mathiu Huam ruina swan kaimei lungc khou ti ha, nang tuang lungning khou ni nang ruina mei lu mu, mei lu khou ruina ai hei meic gay meic guayna ruina kahawna meic guayna rui thaymei lu akhat sw kan e samei hei nang swanloumei lu pang khou akumhmei e na nang lungning khou ning bo. Alungning khou swna thu howlou tei ni bam ngam mak. Okay, howlou tei ni bam ngam mak samei lu khou ruina ni. O, mansei hei ata ha, mei lu khou ruina tina tu thay tu thay pui za thena nang tuang lungning khou laatowmei thina ni. Kumna king ni kinggay chang kan e, howlou tei ni bam ngam mak samei tuang lu kha mpeyna kinggaymei mansei guay rui ni taw taw, young generation tuna ganv swna chabuan swna nthau bammei guay rui ni mpeyna king ni karimna mi tei king lana heikumna bammei tuang lu the kumna, mei lu tei ni meic guayna khou asei thu kapum kahak ruina mei tuang guitar ha gay nganv la kina swalou da tho samei khat ni ti. Howlou tei ni bam ngam mak, how mak tei ni bam ngam mak, tingganv akhang mu. Tabui chai, tabui mangui, tabui ngam naina cho nang khou hei. Kakhanmei ruina bam ngam mak nang ta, guanglou o tingsaeng akhang rui. Kandih khou, mbaanv khou, zalengmei nang na de. Kandih khou, mbaanv khou, machunmei nang na de. Kaganv tingkum tingmei, achu ting e, kaganv tingkum tingmei, achu ting e, nzianmei nang ta ning khou rui. Kummei ta panty khang zianlouna, limnei bang swna ata kham bam tu cho, katuan karuai khang hamna, lianlou nang ramzian. Luang bammei duidai ta khang ngam mak kum, atuang ramzian ta khang ngam mak ge, ganv khat na rui sini. Sung bammei nang lung tei alung khou lianlou o. Kinggay kummei tuang lu meic guayna rui kahawna taw taw king bammei tuang lu the kumna, mei tuang lu ti ha, thow rui hylou tuang cho samei ni salou kham za. Hei tuang lu hei ai rui swna hy tuang the. Nang pum kahak ruina hy tuang e na ni kumna twin ni nang rui kum kasiam tuang da. Tune ni atuang. Kinggaymei tuang tune khou, mei tan lu keng ni kabah naimei khou, hei kumna compose lou e, kumna king ni kinggay the, kumna meic guayna ruina hei kumna galau gandauh thay mak ge, nang tuang lu king bammei guay ruina sa bammei tuang lat akhat nai e, mei khou tu tabui cho sa tei, Ruangmei khou ni Suri Sinzam khwan luimei hei akhat paretna maansei guay hei arana rui ni sa tuang mak ge, kumna maansei guay king bammei guay rui ni kum sa bam e ni. Mei hei tabui tuang lungning, tabui tuang kakhanhmei, nang rui tabui clarify swlou nimei, kummei sa thanlou nimei, kummei nai bo samei tini salou kham zau se. Meic guayna khou clarify swlou nimei twmei kiu, mi lam khou tei vocal copy swna, vocal copy sw e ramh e twna ni, atuang lu first song ramh e thei, second song kumna pat bi ganv khou tei, Suri Sinzam tuang vocal copy sw e ramh e twna comment khou bad comment azuh kaguay ni guang e. Heikum kaguay ta ai ramh khat sini kakhan mak ge tiki, maansei kaguay khou sadauhlou ni e. Ai ruina, ganv khatna tuang vocal sini copy sw tuang mak ge, kaluai tuang mak ge, akhou rui naimei, kamei thei atuang real vocal, Rapui Ramdam khou tei ai, atuang ngammei lungc khou, ngammei kasang, Rav rui akhou tiiloumei tei ai sw bam tuang de twmei hei kum salou ni e. Real voice dina ni. Mathangc khou ai ruina thalou da nimei ha, nang ruina nang lungning khou ningmei samei ta the ni. Tammei lu kummei ruina swan gay hian ni kummei tei, tuna ganv zian tadi bammei tuang kummei tei, akumhmei tuang lu style hei nang kahaw liang bo samei tini salou kham zau se. Ai ruina kahaw liang tuang lu thu, tuna ganv nzian namei ni, romantic swna kumna nzianmei lunglat pari rana ni, kumna sw bammei tuang lu tei kahaw liang the. Swan ni sw ngai liang the. Tu mathangc khou ni gaygaymei lu azuh ni pho pat dat ro ni. Kumna maansei guay rui ni khwan karimna nang tuang lu ha daw pat dat puna cho twna ni maansei guay hei kumna ning bam gay e kumna. Mathangc khou ai ruina thalou nimei hei, nang ruina taw swan pat dat ni twna ning bammei tuang lu azuh ni nai bam khwan e ni. Mei tuang lu ti ha, nang rui swanloumei tuang lu ti ha, ntaw hei azuh kasing tang tha samei tini salou se. Tuang lu hei ataw swanloumei swna thu chanei na di he. Lu chanei ni. Kumna lu chanei lungc khou tei, king gaymei kummei thei, nuh gaymei, kabah gaymei tuang lu azuh azuh, value naimei tuang lu azuh ha. Heikumna chanei, ru e swan rau de, chanei na de ta bam sini. Maansei rui kinglou nuhmei, maansei ruina kahawmei lu tei heikumna phuang pat bam e kumna. Nang tuang, nang ruina, nang rana solo swna swaloumei tuang lu nai tini, mei tini salou kham zau se. Zaupian makmei tu e lu tuang title thu. Zaupian makmei ni. Okay, mei lu tini meic guayna phone khou mei tei, any system khou tu king tow bam khwang e tiki. Asei mei tuang lu tini meic guayna king chamlou dar khou, meic guayna khang swalou dar se mei lu tiki. Kalungning pang tang makmei, alung rui nguina bammei pui. Tingsaeng na zauc bammei, ai rui latsa guang pu khou tabui la daw ni cho. Sa khang ruina kakhan bammei, alung rui nang ta. Puatdai phumei ku nrit bammei, alung hei. Ravdau pat ni the ning sini. Dui bang khang bammei kha rui, sapat ni sapat thui ma kum, khangna bam the alung hei. Okay, king gaymei lu mpeyna maansei guay ruina king gay the, mei tuang lu hei gaanvmei na thuakna swaloumei tuang lu e twna maansei guay ruina taw king karim bammei tuang lu the, kinglou ka the kumna. Hei kummei tuang lu hymei ganv khou, mei tei lu twin dammei ganv khou ti ha. Akumhmei tuang kaganv rui nang khang nungai liang bo. Zingbangc hymei ruina gay ni, mei tei loukhwan kummei, mei tei tabui sau tu, tingru, tingzing, tingru bi ganv khou ruina hy gay ni, nang khang hy gaymei tuang kaganv ta salou kham zau se. Akhang swna lu hei gaymei tuang weather tu khou da ni. Weather thu tingzin nei suri ri kaimei ganv khou tei ni. Kummei ganv khou tei thingbang lim gaymei khou. Thingbang bang khou kamei ni. Suri ri nei ni kai kan. Zing ni zing chang mak twmei kaganv khou tei. Kum kaganv khou tei hei gay e khang thu. Kumna tingmou pui nei kummei ni hei gay de. Babaihmei guay ni hei gay ngam de. Kazaeng thu tingmik khou tu rui ni aniu kakhatlouna tingmik rui ni aniu khang idea tina. Ki lu lu khou rui ni nai. Akhang swna thu. Kumna mathangc khou ai rui thalou da nimei rui na, mei tuang lu hymei ha maansei thow kummei, singer baihbaihmei mei ti lyrics simei nunc guay hei kumna sana bam e. Thow maansei ganv khat tuang ziannamei tuang pary ta kinglouna hymei ni nai e na sa e ni. Kummei tei atuang panty khou twna ganv swna lungc gangmei ganv khou heikumna souriuloumei tuang ta ni kakhan hymei tuang ni kaganv ni nai e na sa e. Heikhou Matthew Khuam khang thu tabui tuang heikummei tuang pat kamei tuang nai bo samei tei ni salou kham zau. Akhang swna thu heikumhmei ti ariulou kamei mak ge. Kummei tiki lungning khou ai mi lu hei kasiam pat ri the. Maansei guay khang heikumhmei ti tow bam nuh e twmei tei ni. Maansei aniu rui na maansei lungning pheng howmei kummei tei. Maansei lungning zauna tu khang the da. Ke chuna kummei tei nang tuang panty khou lungc ariulouna twna thu hymei tuang thu mai na ni. Okay. Gay the kummei sa the thu taw hei ni lu kaba gay kamei, king gay kamei tuang lu akhat ni meic guayna kingchamlou da khou, kandih khou samei tuang lu ti ha. Mei lu hei ni maansei guay rui na mpeyna journey tatmei ganv khou mei ti any function akhat khou kummei tei taw taw tuang twna ganv nunc guay ha heikumna ziannamei tuang burning situation khou kanu guay kumna king gayna king bammei tuang lu the, kandih khou samei tuang lu hei ni meic guayna khou swan dawlou kata kham se. Kandih khou rambaimei rui azang tii gaylou ngam ma. Tiki ata swmloumei bam khat nai, mi kiu tho zianmei nang na de. Tingsan tingzin nei mi kazauh kum, zianmei nang ta zauh kum ki. Nei riu ganv kum ganv e, zianmei nang riu rui. Dui ring kum minthanmei, anei ramzian ta thauna rui sini tii ta makmei sw kandiu dinglou tho. Tanmei la rianna khat swna. King gaymei lu hei ni kumna king meic guayna king chamlou dat kan the kumna. Mi tuang lu hei ni nang rui hymei tuang mi tei twin nang rui kasiam tuang di ni. Kumna hei kumna idea gay gaymei, kaguan gaymei, kakeng gaymei tuang lu azuh hei Matthew Khuam khou katuang potential kakhou mpeyna gaymei nai e kumna. Mei tuang nang ruina swan kaimei tuang lu guay ha, nang tuang lu guay khou music director hei thow ruina swlou tuang cho samei tei ni meic guayna khou sa dalou kham za. Hei tuang lu hei ni, Kandih khou samei tuang lu hei thu, Achung Thanga rui music silou tuang the. Achung Thanga ni. Heikumna baih baihmei music director nai tini, mathang mathang kazanc ta salou nang tuang lu khou sw kamei guay ta. Atuang lu thu gay khou thu, gay thang swna thu Achung Thanga rui kum sin the. Tiki baih baihmei ni LA studio khou record swmei lu ni nai. Kumna ui baih baih khou ni, Tomlin ni. Hei ti tabui tribe thu thay mak khe. Akai Naga thu kum de kamei ni. Hei daeng khou tei ni kum record sw sw e. Kumna recording swmei ganv khou, sam khou lu hei nang ruina tikeylou thena ni. Tikeylouna mei hei music kasiamhlou thona samei ganv khou, kanu tuang music director rui swloumei tuang music style guay ti ha. Nang khou, heikumna, nang rui ning bammei ta kahak kumna kumna swlou ni kummei tei, tina, pian makmei kummei, kummei tei lani chang makmei kummei, heikummei ni nai bo samei tini salou kam za. Akhang swna thu heikummei tei pian makmei twmei thu mak e da. Akhang le twna sana maimei thu taw hei, Achung Thanga tw bam tei ni, kamei music ni mpeyna sin chui e. Khatni tabui tabui, mastering tabui ni kamei mpeyna akhang swna thu chana the sa khang the, kamei rui akhang thu best di the. Music director pang thu ni. Ruangmei tuang lu hei gay thu Achung Thanga music director kamei hei ruina gay thu sin e ni. Kumna Ruangmei khang swna mpeyna kat patna taanv bammei kumna, Achung Thanga bro rui ni mei tuang YouTube vlog khou zauclou tuang nai khwan ni thei. Nang ta mpeyna mansei guay rui, singer guay ruina nang ta mpeyna daina sa karuh ku bam e kumna, king bammei guay rui ni lungning pian khang nang rui kasiamhlou bammei tuang music style kaguay ti ha, mansei guay rui nang ta appreciate sw bam the kumna, nang ta zianmei ruina gay bam e samei hei kumna salou ni pi tuang the kumna, next khou ai ruina thalou da nimei ha, pat da nimei tuang ni. Lu akumhmei, lu style khou kasiamhloumei kummei nai ni, mi tei lu azuh duay taw khou nang preparation swloumei nai da bo samei tini sa zau. Lu hei taw, mathang recording sw da nimei lu ni padeih panguh hei kum nai. Kumna compose luailoumei ni nai the, luailou makmei ni nai the. Kumna mathang khou lu padeih panguh hei thu this month namei thei next month, 3 months lungc khou hei kum record sw karam bam tuang e hei lu guay hei ni. Tammei tuang lu kummei ni lei zau bo samei tini detail tina, hei zumei sa pang ngam mak sini tina sa ra rau za kummei tuang lu gay thu thu, tammei lu thu gay the. Khou hei tammei lu ni. Tammei lu rui gay thu sw the. Heikumna tammei tuang lu ruina pat da nimei tuang lu guay khou tammei lu ruina gay e twna sa e kumna, thow kummei lungning bakna bammei guay kummei tei twna ganv zianlou lana, mei, rapui rui sam suilou makna, heikumna broken heart sw bammei guay khang lu kinggay kinggay kummei kabah gay gay kummei tuang lu azuh hei pat puni the kumna nangniw guay khwan karim bam tho samei abiak thu rui ni nangniw khou salou ni pi tuang the kumna, mathang khou thu mei guayna pum sa gaymei nganv ai rui samei tuang lu ti mei guayna kingchamlou dat ra kho kumna, sei thu kadaeng khou dungh pui zaeng khou rui katuang lu pui zaeng khou rui katuang lu tana gay thu focus swna kummei tei, gay thu mei tuang, katuang pari kummei tei kamei rui singer akhat sw bammei thei layna katuang pari rui gay thu heikumna than kei puni the kumna lu ni kinggay kinggaymei ni mathang mathang heikumna king kei puni the kumna, mei tuang pum sa gaymei nganv ai rui samei tia mei lu ti hei, mei guayna khou present swlou da kham. Pum sa gaymei nganv ai rui, lat sa gaymei azuh rui, bunei kummei tuna nang ta zayboulou the asei tho. Mei rui riu ngam makmei mun nang ta, swkeng makmei nruai kum, ntumei panty tho. Pumtan naimei nang lim bang khou, tingsaengzaeng gulou tho. Mei rui riu dat ngam makmei bang khou, khou ta na pingna zamna bam tu cho. Abaanv khou bammei ngunzinei nang ta, mei rui how makpui bam khou, ruilou kan ni the. Katse kangkai kummei, kabam gaymei bam khou. Heikumna, mei tuang lu hei ni, kinggaymei lu hei ni, mansei rui kahaw liangmei tuang lu hei ni, meic guayna kinglou dat ka the kumna. Gay thu ai rui na, mathiu huam khou than nimei hei, gay thu nang tuang lu swan kaimei ha, duet swna gay thu swan kum e ni. Kumna nang lena swan cham bammei, female voice swna swan bammei, hei tuang singer zanc tei ni salou kham zau. Female hei ganv nei ganv thumh e. Howlou tw ni bam ngam mak twmei lu ti thu. Zina Pamei ni. Zina Pamei ni. Zina Pamei tu the, heikumna. Kandih khou twna suanmei lu ti thu. Hei lu tei rui, pi Gracie Gangmei ni. Gracie Gangmei ni. Kum the kumna, akhat rui na, khatsin zaupian makmei twmei lu tei rui na, Athui Ruangmei. Hei lang the ai tuang duet guay thu. Heikumna, kamei le twna, kumna duet swan chammei, singer nunc kei ni sa kai kan the kumna. Kinggay liangmei, kumna tei deih gay kamei tuang singer guay le twna ni swan cham tow nana, kamei hei ataw taw peyna, popular swna bam e kumna. Mathangc khou lu gaymei khatni meic guayna khou, kingchamlou dat khou, alungning khou ni, kinggay chang e twna ai rui ni king tan tan bammei tuang lu, akhat meic guayna kingchamlou dat khou, lu tuang zanc tei, khatsin zaupian makmei. Khatsin zaupian makmei nang lun o, zianmei nang tana zauna bam ni e. Kaganv kathui nang ta how nina, khangkhui bammei ai rui zianmei ta. Khatsin zaupian makmei nang lun o, zianmei nang tana zauna bam ni e. Kaganv kathui nang ta how nina, khangkhui bammei ai rui zianmei ta. Sangthuan nguan ariumei lat hamh a, zianmei nai bammei anei kakhou. Sa pat nimei alung lat guay, khammei mak ge, kakhimlou la ge. Sariu mun nunc nin puan ram gay, asei tingmi, tiipan patlou riu zianmei pam khou rui. Sariu mun nunc nin puan ram gay, asei tingmi, tiipan patlou riu zianmei pam khou rui. Patlou la ge, atuang zianmei pui nang ta. Patlou la ge, atuang zianmei pui nang ta. Hianlou kan the, alung khou zianmei zitpi dui. Hianlou kan the, alung khou zianmei zitpi dui. Khatsin zaupian makmei nang lun o, zianmei nang tana zauna bam ni e. Kaganv kathui nang ta how nina, khangkhui bammei ai rui zianmei ta. Ravpui ramdam thay thui mak ge, hei kum sini, mun kum thingphaan khatna khou, soudan bam khou. Ningmei kasingkai makna, zianna bam khou. Ningmei kasingkai makna, zianna bam khou. Kaphang sini bakma, dingtan bam khou. Dintan kum tanmei, anei ram zian. Khatsin zaupian makmei nang lun o, zianmei nang tana zauna bam ni e. Kaganv kathui nang ta how nina, khangkhui bammei ai rui zianmei ta. Kinggay kamei tuang lu, hei kumna kingkailou ka the kumna. Ntaw zianna na, tin tam dat ngam lak nimei tuang ram zian bammei kaguay hei. Taw swan kai kummei tuang lu ta kumna, nangniw ni ding tipna khat le khat khou lwmna zian bam mo samei hei, azat thu ruina nangniw khou salou ni pi tuang the, kaphang ta sin ni bak dat makmei kum, ntaw kumna tanna, lungning tanna, zianna bammei ganv nei ti ha, zian chuyna zian bam mo samei tuang lu ti ha, kaba gayna hilou kan e kumna, mpeyna kinggay ding e, hei kummei tuang lu ti ha. Anu rui maansei ganv khat ruina, ning pat lak ngam makmei, ning pat ngam makmei tuang lu kang azuh hei hilou e kumna, twin hei ni chana khang, kaguan, ka lu kang le chana khang, hei kumna hi chuyna hiloumei khang ta, Matthew Hom ta ni daina thuanc ku e kumna, mathangc khou ni gay gaymei tuang lu azuh hei phungc pat karam bam mo samei hei atuang zat thu rui ni, salou ni pi tuang the kumna, maansei guay ruina kaganv kathuicna khou, support swlou o, kumna singer azuh azuh ni nai di he, hei kumna meic guay tei ni meic guayna support swlou cham kho samei hei, meic guayna bam khou, abiak thangc ruina nangniw khou request sw pi tuang the kumna. Pat dat nimei, gang dat nimei singer azuh, thau dat nimei singer azuh ni nai e kumna. Aniw guay ruina support swlou mak ge sa tei, hei kumna lu khat kaneina swlouna singer sw tana baihmei tuang chaengluan khou tat kamei azuh ni nai e kumna. Hei kummei guay ti hei potential naimei guay ti hei aniu support swna aniu kandih ha tidai thau kho, aniu tuang society ha maansei rui thay howloumei tuang society tiswlou kho samei atuang request the meic guayna kumna. Taw thu meic guayna Matthew Hom khou ruina lu kinggay kamei tuang lu azuh hei kingkei kan the kumna. Taw thu finally ai ruina kakhou thay nimei arana khou la e maansei guay atuang blog khou zauc bammei guay katuang personal life tuang, details hei ni kan maansei guay thay ni bam khwang e kumna mei tuang ti ha, kakhou question ai gaanvsaekc meic guayna khou tina, tikinglou ni the kumna, question hei, hei kumna tina than katummei pan the kumna nang rui ni nang tuang lungning khou kum kakhan bammei ta kum salou rap twna ni. First khou ai thay nimei hei nang ruina tuni liangmei tuang ganv ha tabui ganv cho samei hei salou kham, salou rey tu se. Tuni liangmei ganv thu Susan the. Susan ni. Next khou nang tuang hobby hei tabui cho samei ni salou tu. Atuang hobby thu travelling le, singing. Next question khou, Matthew Hom ruina kahaw liangmei tuang colour hei tabui cho samei ni salou. Black. Mathangc khou ai ruina thaylou da nimei ha. Maansei guay rui ni ning chamam bam khwang e, hei kumna Matthew Hom, kalun kacha ni gay e, hei kumna, hero kai ti sini nuhmei tuang pumc guan, katuang lun hei ni hei kumna hawaymei, tuang guan na e kumna. Matthew Hom hei now kaw tha kaw mhai samei tei ni meic guayna khou, sa thanlou tu si sei thu. Ai hei anow kaw the. Mathangc khou ai ruina thanlou nimei ha. Matthew Hom ruina nang lung puam liangmei tuang taanvmei tei latsa ha akumhmei cho samei tei sini salou kham se. Ai ruina alung puam liangmei twmei thu, ai ruina, example khang taanv han guang rap twmei ganv khou kummei ni. Mei ta mphut riumei kummei. Mei the, gay makmei lat ni, mei ta, mphut ndangmei ni. Lakna guang pui ganv khou ta, tu kan the. Nang rui neihla liangmei ha, tabui talou e thei, kummei tei tabui latsa salou e thei, kummei tei, tabui tuang swlou e ta neihla liangmei moment ha akumhmei ganv khou cho samei tei ni salou se. Akhang neihla liangmei thu, kala sa kumna, ai ruina, lakna ryanra hakna alung puamna guang sini ni. Gaymei latsa sa riuloumei, latsa gaymei, kaniam gaymei latsa ta ni. Heikum saloumei, mei thei, tat pat ta gunna, kachu riulou sini ni. Akhang lung puam hakna tat pat ta gu bam sini. Latsa gaymei, ata kachuloumei ta tei akhang thu neihla liang e, pian liang e. Matthew Hom hei, games and sport pang khou akumhmei tuang item rui nang khang kahaw liang bo? Football rui kahaw liang the. Matthew Hom tuang, height ha azu so? 5.4 e. 5.4 ni. Ingmei nu tuang aim and objection chu tabui, tabui twna kakhatlou kan bo samei tei ni salou se. Atuang alau kan khou rui atuang aim and object ni, professional singer swna ni. Sw khang na thu karam guang de, tiki. Akhou ngammei kasang na sini, katit na sini, Ravguangc tuang talent tiiloumei lungc khou tu khang thi da ni. Heikumhmei lungc khou, popular swna, meic rammei kumna, phauh phauhna sw ta bam mak sini, ai rui ngammei kasang khou, karam zauc ni e twna, heikumna, taw taw ni kum ta gut bam tuang e. Next question khou, Thiu Huam tuang tingkum hei azu tang tha kum? Atuang tingkum thu 2022 running khou na pak na bam tuang the. September date 3 khou